Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура, паллах, уй-хирти ҫурхи ӗҫсем пирки те сӑмах пычӗ. Чӑваш Енре кӗрхисене 40 пине яхӑн гектар ҫинче апатлантарнӑ. Нумай ҫул ӳсекен курӑка пулӑхлатассипе те тимлеҫҫӗ районсенче. Хальлӗхе 15 пин гектара ӗҫе кӗртнӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑт тӗлне ку кӑтарту 8 пине яхӑн гектарпа танлашнӑ. Кӑҫал акана 11 кун маларах тухнӑ. Хальлӗхе республикӑра ҫурхи пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 120 пин гектар майлӑ акнӑ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑ планпа палӑртнин 70 процентне яхӑн пулать. Чӑваш Енре хуҫалӑхсем талӑкра вӑтамран 9 пин ытларах гектар ҫинче ҫурхисене акса пыраҫҫӗ. Патӑрьел, Елчӗк районӗсем ку енпе малта. Кунта кӑнтӑр енчи районсенче ҫӗр маларах пиҫсе ҫитни витӗм кӳрет. Ҫав вӑхӑтрах Красноармейски, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар районӗсенче палӑртнин ҫуррине те акман-ха. Пӑрҫа йышши культурӑсемпе 14 районта ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӑрнарсем вӑрлӑх валли 100 гектар ҫинче кукуруза акнӑ. Лайӑх тухӑҫ илес тесен иккӗмӗш ҫӑкӑра та вӑхӑтра лартмалла. Хальлӗхе 10 районта 600 ытла гектар ҫӗрулми анине ӗҫе кӗртнӗ. Вӗсенчен 200 гектарӗ Патӑрьел районӗнче. Куславккасемпе Каҫалсем те ҫӗрулми лартассипе аван ӗҫлеҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ акасси кӑҫал пӗлтӗрхинчен хӑвӑртрах пырать. Ҫакна хальлӗхе 160 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кунта Елчӗк, Шупашкар, Комсомольски, Куславкка, Йӗпреҫ, Улатӑр районӗсен тӳпи пысӑк. Етӗрне районӗнче пӗр гектар ҫинче хӑмла ҫакнӑ. Симӗс ылтӑнӑн тӗп тымарӗсене касассипе вӑрнарсем, вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем, етӗрнесем тӑрӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе хӑмла тымарне пурӗ 80 гектар ҫинче каснӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.